Prince Uswasi Edu Edia Odi Free Nyameche Ebre no ye free one ne konfinfi mantemo Ghana man penye His Excellency Nana Danko Akufo-Addo nam den saso abo apomudi adwumayefo abaso mako ahasane aduoche 380 ne nyina ye modern boy COVID-19 biremu na wafa abaso body de ono an signature asase ama wono Dr. Akusia Sewa eye penyi kwankyerefo a wo hwe apomuden ho nsem so e wo mfimfini mantem honom na wo kyeremu se COVID yare a etu atise no aye homom obosome e wa afimpinu ene aduonu miensa ebe awiye no na wono mu a wanya bie no eye mpemu nsia ene aduonu miensa 6023 na bra aye homom obosome ekwa awiye e wa afimpinu ene aduonu mienu mu no na wono mu a wanya bie no wo mu aduosiansia 66 ena enam yare no so e hwere wonom nkwa obo apomuden adwumayefo abaso se wode won kwa eto honom a wo hwe wonom an wanya COVID-19 yare ni bi e ma won ho eto wonom wode sansemi tudwa wa abra wonom a no ye frontline workers a omanpanyi Danko Akufo-Addo ebo wonom abaso e wadwumaden a wo ye e wo COVID-19 bere mu no wode wonom abodi ni krata e ma won. In order to combat the disease and give herd immunity, we embarked on intensive COVID-19 vaccination exercise throughout the country. Central region, we have vaccinated 1,201,739 people with the first dose, representing 72% of our total population. Out of the 939,787 have received the second dose, that is fully vaccinated, as at the end of June 2023. Chief Nursing and Midwifery Officer woman temu honomo Margaret Nyako Samson efa sa akonya no so ejina wonomo a mampanyi ebo wonomo abaso no nyina anamu e de asida PSA mampanyi ni se wo hu adwumaden a wo ye ane senti obo wonomo abaso Kwanshama he osande edwuma ne yare ye no na yenyim de san president mpo huza yare ye na se waka he ne we huza ya oye he ne enyije na he enyi waso washa he nkran nta ama ye edwuma na ye bokoda ne ya ye yenyim de e wo mpanyimfu ta he ne kira za ye nyina wo hu sisini nkran osande edwuma na ye nyina nurse funu na wo ze enyim de bia pomudina so e wo bia e bo hu nurse wo ho enti ye hu da he nurse funu wo ya ade makasa so meji na president na ne mama ho na ayiko